Breaking news today in Juba. Has South Sudan become a country rule degree? Every day become nightmare to all politicians who in South Sudan. Today, June 4, 2025, President Salva Kiir of South Sudan dismissed Warrap State Governor General Francis Mariel Aber on February 18, 2025, after just 4 months in office. The announcement was made by a presidential decree broadcast on state television, SSBC, without providing a specific reason for the dismissal. Magok Magok Deng was appointed as the new governor. This marks the fourth time in 4 months that President Kiir has appointed and then removed the governor of Warrap State, his home area. The previous governors include Kuol Mawar Mawar, who was ousted in October 2024, and former intelligence chief Gen Akol Koor Kuc, whose appointment was revoked before he could take office. Warrap State has been plagued by intercommunal violence, revenge killings, and cattle raids, contributing to ongoing instability. For instance, clashes between two communities in Tonj North County recently resulted in nearly 11 deaths. In the same set of decrees, President Kiir also dismissed Dr. Kuol Deng Alek, the chief administrator of the Abyei Special Administrative Area, replacing him with Justice Charles Abiey Jok. Dr. Kuol had held the position since January 2023. These frequent changes in leadership have raised concerns among policy analysts and officials, who argue that such reshuffling disrupts public service delivery and undermines the implementation of key government strategies. Ɛ malä, malä mi di̱i̱t yɛn guic diaal ti la da̱k ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. A tin pay tuɔɔk kɛn walɛ go̱o̱nɛ ɔ di yɛr ɔ pal piny kɛ liɛŋdiɛn ce̱tkɛ ta̱a̱n tekɛ yɛn kɛɛl kɛ nɛy ni wän. A ti ti kɛ la̱r bi kɔn kɛ liŋ tin ci tuɔɔk rɛy ca̱ŋ ɛn walɛ. A nɛy kɔn kä South Sudan lät ɛn lat kɛ thi̱n yɛn ɔ mi ci mec kuäärɛ car ɔ kɛ kui̱ wec ɛmɔ. La cua läth ɛ lät ce̱tkɛ ta̱a̱n cɛ car bɛc a. Ɛn walɛ kä la̱r tin ci ben kɛ tin ci nɛy kɛ jek. A kä Warrap State ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ kuäär Warrap State cɛ yɛ woc rɛ gua̱a̱th latdä. Kä cɛ ram rɛ diɛn cɛ bäl thi̱n. Kuäär ni Magɔk Magɔk jɛ ram mi lät la kuäär Warrap State ni wän kɛ yɛm gua̱a̱th ci wä. Cɛ gua̱a̱th cɛ gual Ambassador Bol Wek Agɔth ɛn walɛ. Cɛ kuäär Magɔk woc kɛ jɔw Republican min ca lat. Kɛ diɔ̱k ni̱ni juɔkä mi luni ca̱ŋ kä ŋuan. A kä pay 6 ruɔ̱n 2025 ɛn walɛ. Ca ruac ɛmɔ lat kä ca kuɛn piny ɛn ɣöö mi ci rɔ lat. Nɔmɔ lɛr ɛ nhiam mi dee kɔn a liŋ. A ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit, kuäär muktab kä puɔl puɔ̱ny in di̱i̱t ni Sarah Cleto, cɛ la läth ɛn walɛ. Kɛ ya̱cdɛ kärɔ̱dɛ kɛn ɣöö ba kuäär duël puɔl puɔ̱ny in di̱i̱t, duël muktab kä puɔl puɔ̱ny in di̱i̱t kä South Sudan. Ci kuäär ni Salva Kiir cɛ la läth ɛn walɛ. Ɛn kuäär ni Sarah Cleto, ram in jäl kɛ kɛɛl ala kuäärä, jäl a kɛɛl kɛn a wut ɛ ci rɔ lath kuäär Riek Machar mi ca li Stephen Par Kuol. Ɛn jɛ ram mi ci wä kä muktab kɛɛl ɛn jäl kɛn kɛɛl ala kuäärä. Nɔmɔ ɛ kɛn in ci rɔ diɛn lat ɛ walɛ kä go̱o̱nɛ ɔ di yɛn kä liŋ. Ɛn ɣöö kuäär ni Sarah Cleto ce̱tkɛ ruac ɛ ci kɔn liŋ kɛ ni̱n te ci wä. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca ram mi ci cuŋ kɛɛl kɛnɛ Riek Machar ɛn walɛ. Kɛ ɣöö ram in jäl kɛ kɛɛl ɛ jɛ ram mi ci kuäärä kɔk ni Doctor Riek Machar. Ɛ jɛn in jäl kɛɛl kɛnɛ Cleto la jäl ɛ la, ɛ jɛ la kuäär Sarah mɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn da̱ŋ rɛw cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ ji̱ a i̱ ɣöö ɛn täämɛ. A ce̱tkɛ mëë ci kɔn a liŋ kɛ ni̱n te ci wä ɛn ɣöö ci kuäär ni Sarah Cleto cɛ ta̱yɛ ca la lät kɛ yɛ kɛ appointment ɛ ca ka̱mä i̱ cɛ la piny nɔmɔ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca kac ɛn walɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci ciɛk ɛmɔ cɛ ben ni pan cɛ ben kä Jubɛ kä ɛn walɛ ca la lät. A jälɛ kɛɛl kɛnɛ Par Kuol nyothɛ jɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ cikɛn ŋot ala ji̱ a i̱ ɣöö a ji̱ pa̱a̱tdɛ kä Par Kuol ɛn pay lat. Ɛn pa̱a̱tdɛ nɔmɔ ta̱a̱ lät kɛ jɛ nɛy jɛ Par Kuol ci nɛy jɛ kɔŋ ci kɛn tekɛ nɛy thi̱n. Ci kɛn ŋot ala ji̱ a i̱ ɣöö mɛn tekɛn nɔ ta̱a̱ nɔmɔ jɛn dee kɔn liŋ kɛ kui̱diɛn. A mɛn dɔ̱diɛn ɛ kui̱ ko̱rɛ ci rom kä Unity State pay wec mi cɔal i̱ Mayɔm ci kɔn liŋ ɛn ɣöö kɛn ji̱ Mayɔm. Ci tuk duël da̱ŋ rɛw cikɛ tekɛ ko̱r pan kä jɛ. Pan cɛ kɛn kä thil mi ci rom ɛ nyɔk. Mëë ci kɔn a liŋ kɛ kui̱ ko̱rɛ ci rom ni kɛn nhiam ɛ ɣöö ci cɛ tekɛ nɛ diɔ̱k. Kɛ ci yiëëkiɛn jiɛɛn kui̱ kɛl. A kui̱ nɛn tëë ca rɔ̱ndiɛn ca näk ni kɛ nhiam. La ci nɛy ŋuan cikɛ li̱w kui̱ kɛl pan. Ɛn walɛ lɛr ɛn ci ben walɛ ci ca ci ko̱r nyɔk loc thi̱n mi dan kɛ ruŋ waŋ. Ɛn ko̱r ci kɛn loc thi̱n kɛ ruŋ waŋ ca ko̱r mi di̱i̱t bä lɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti ca nɛk kɛ näk kɛ kɛn ci ko̱r nyɔk käm ni ɛ nyɔk. Rɛy ko̱r ci kɛn ɛ kap ɛ wa ci nɛy bärɔw ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛn thi̱n. Nɛ bäkɛl ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛn thi̱n nɛ bärɔw kɛ ji̱ buɔ̱n. La ko̱r mɔ a ko̱r mi ci rɔ mi walɛ kä Mayom nyɔk ɛ kɛn thuk duël kɛ ci nyi̱i̱ni pan kɛ yɛ. Ɛ kɛn ci nyɔk rom kɛ walɛ tɔ̱ kɛ thuk duël wi̱i̱ nuɔrä. Kui̱c ɛmɔ. Ti ri kɛ kɛn lɛr kɛ go̱n ɛ bi nɛ kɛ nɔŋ yɛ kä go̱n ɛ di yɛn te liaŋ kɛn walɛ kɛ ti ci rɔ yɛn lat. Mɛn dɔ̱ŋ dee nɛ ku com yɛ yɛn guiɛ kɛ diaal mɛn nɛ dɔ̱ kɛ kiɛn. Ti la ruacni ti̱ti̱ tin ŋun ɛ yɛ kä channel ɛmɛ ti la ka liŋ. Wec South Sudan ni kɔn thaar lat rɔ kɛ jɛn ɣöö ɛ country mi yam kɛ riɛk ram kɛl. Kɛ pek dee mi ci kuäärɛ ca rɔ bɛ lat ɛn walɛ bɛ lat. Woc ɛn raan bi raan woc ɛ walɛ. Cɛ jek woc ɛ muɔl kä bɛ nyɔk ɛ wäc. Nɔmɔ a ruec ɛmɔ kä wi̱i̱ diaal ɛn ci cop. Thilɛ jɛn wec ɛmɔ mi ca raan kuany ɛ la kuäär. Raan ɛ lip thi̱n kiɛ la lɛt ɛ mɛn mi. Ci pek ɛ lɛt kɛ ji̱ cɛ kɔn thɔk kä mi wec kɛ ji̱ bä ca ji̱ woc kɛ riɛk ram kɛl. Woc ji̱ kɛ riɛk nɛɛni diaal ɛn dɔ̱ŋ la kua̱r kä mi kɛp ɛmɔ. Bi kɔn mat kä mi latkɛ, then ba ram ba bɛ kulɛ jɔɔc dee ci woc. Duni ɣän nɔmɔ cɛ lat inɔ kä South Sudan. South Sudan mɛ ci kuäärɛ ca rɔ bɛ lat ɛn walɛ jɛn la lät ni jɛ mɔ thilɛ ɣöö i̱ tëë ram bi kɛn a mat. Jɛn kualɛ cɔl ɔ decree. Ɛn mɛ cɛ ca rɔ bɛ lat la cua lɛt ɛn ni ɛ. Thilɛ ɣöö lɛl ran thilɛ ɣöö lɛl kuäär rɛ cɔl bi kɛ lɛ bi ruac. Pek do̱ ca lar ni gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ ca ji̱ woc bi ŋa̱c ni ca ji̱ woc. Nɔŋ mɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ South Sudan ɛn tämɛ. Mi nɛn kɔn ɛ lɛt ɛnɔnɔ. Jɔɔc ɛ wec ɛmɔ ɛ wec mi yian kɛ thil ŋut. Kɛ thil wec mi dee yiɛn kɛ thok ram kɛl. Ɣöö ca jek ɛn walɛ bä ran woc. Ca nyɔk ca run bä nyɔk ɛ woc bä ram mi dɔ̱ŋ nɔŋ. Nɔmɔ thilɛ yɛ kä ŋuɔ̱t tin yian kɛ wi̱i̱ kɛ kɛ wi̱i̱ ndɔ̱ɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ nyuɔth ɛ jɛn ɣöö South Sudan puɔ̱nydɛ. Ɛ wec mi kɛn cop. Kɛ ta̱a̱ lat kɛ ŋuak kɛ jɛ mɔnä. Kɔn ɛn guir ɛn dee ruac kumä ci ɛn lät kä South Sudan ɛŋa. Cɛ jɔɔc wanɔ tiekɛ ni ti bo̱ŋkä ti ca käm cuɔ̱ndiɛn rɛy wec. Nɔmɔ ɛ kɛl bä mi nyuɔth ɣöö ɛn wec puɔ̱nydɛ kɛnɛ cop. Ɛ nyɔk nɛy tin ruac kɛ wi̱i̱ ɛn tämɛ. Ŋäc kɔn ɛ riwdiɛn kɛ general ilɔ̱ŋ cikɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r. La liŋ ni jɛ general ŋak kɛ jɛn ca lath wec kä ri jɛn ɛmɔni jɛn kɛɛp ɛmɔni. Ŋak kɛ general ŋak kɛ jɛ la kuäär jɛn kɛn ɛmɔni nɔnɔ. Ci kɔn liŋ kä West kä Equatoria wä pay kuäär Equatoria pay jɛ wec ram dɔ̱ŋ kɛ la thi̱n. Nɔmɔ ɛ jɛn one man rule. Ɛ jɛn lɛt kä South Sudan ɔn ɣöö ram kɛl la kuäär ɔnɔ ɛ jɛn bi duɔl lar. Cɛ car walɛ ca ku la ni jɛ ŋak ma woc kɛ kä cɛ wä lɔcdɛ ba woc. Bɛ yu lar yɛ dɛ thiaŋ kä TV wä ca ŋak ca kuäär woc ɛmɛ ca woc ca gua̱t ɛ wal ram mɛn ɛnɛ. Thil ram bi lɛ ruac ba cu ba yu li̱n ni jɛ ci kuäär a lar. Nɔmɔ jɛn ɣöö one man rule kɛ ɣöö ɛn kuäär in di̱i̱t ba li̱ŋ ni jɛ ɣɔt ɛ kärɔadɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ li̱p kɔn run kɛ lar tin gɔɔt banɛ liŋ thi̱n kɛ cɛ lɛ ta̱a̱ nɛy kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ ji̱ Africa Union ti wi̱i̱ ben run kɛnɛ ji̱ IGAD bikɛ wä rɛy wec kä South Sudan. Kɛ wä diɛn rɛy wec kä South Sudan wä kɛn kɛ ɣöö ba mal ɛn ci ji̱ kam South Sudan ba jɛ wä rial kɛ kä mal ɛmɔ. A mal mi rial kɛ kä ɛ ci kuäär ni Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ tin ca yiɛn kɛɛl cikɛ bä raar mi ka̱n kä ik lony. Ca yɛ lat ɛn ɣöö thilɛ mal mi ba bi wä kɛ wä nhiam. Mi nɛn kɔn ɛnɔnɔ nyuuthɛ ni ɣöö kɛn nɛy tin ci rɔ jiäk kɛ la kua̱r kɛ kui̱ tin ci rɔ la kua̱r kɛ ciöt da̱a̱ ɣöö an thilɛ kɛ gua̱a̱m mi cuŋ kɛn thi̱n ɛn te kiɛ thil ram bikɛ ŋa̱c rɛy mal gumɛ lat kɛ mɔni. Mɛn rɔ̱diɛn ɛn walɛ ci kuäär Vatican kiɛ ram min cuŋ kɛ gua̱a̱ lɔ Kuɔth Vatican kä Rome cɛ ben walɛ cɛ wä kä muktab kuäär Salva Kiir cikɛ wä jek. Duŋni ɣöö mɛn bäkɛ jɛ a wa jɛn bikɛ kɛ warɛgak mal a ɣöö dee mal dee ben kä South Sudan dee mal dee lath guäthɛ. A mal ɛmɔ ci mal mi lath kɛ guäth ɛ ba mal ɛmɔ ca bi lath kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛy diaal ɛ ruac ɛ täämɛ ji̱ European Union, ji̱ Africa Union, ji̱ IGAD, amäni kuäär lɔ Kuɔth mɛn bä kä Vatican ɛn walɛ mɛn ca lat. Lat ni jɛn ɣöö ci kuäär ɛ jak ɣöö ba warɛgak ɛmɔ ba inɔŋ kuäär South Sudan Salva Kiir Mayardit. Kän mɛn bɛ lat ɣöö ca i̱ tom ca i̱ jiök ɛn ɣöö go̱o̱r nɛy ɣöö dee wecdun dee tekɛ mal. A yɛn ɛ part ni tin ci duɔ̱ɔ̱r yɛn kɛɛl go̱o̱r ɔ dee yɛn mal dee yɛn ɛ nɔŋ kä dee yɛn ji̱ wec Di yɛn kɛ jakä ciɛŋ kɔ, di kɛ ciɛŋ kɛ mal. Kɛn ɣöö bia NGO ni diaal kɛ muktab luaŋ nath tin luakä nath tin ci dak. Bia kɛ jakä ɣöö bikɛ jal a lɔr kɛ ɣöö dee kɛn duɔ̱p dee kɛn a thöp. Wi̱ni diaal ɛn cu ji̱kiɛn. Nɔmɔ ca i̱ lat inɔnɔ, ci ji̱ UN cikɛ ruacdiɛn nɔmɔ ci kɛn a lat. Ci ji̱ Rɔm cikɛ ruacdiɛn cikɛ warɛgapdiɛn ci kɛn a nɔŋ. Ci ji̱ IGAD cikɛ warɛgapdiɛn ci kɛn a nɔŋ. Kɛn bo̱o̱th rɔ̱ kɛn diaal jɔɔc ɛn ɣöö bikɛ thäk gua̱a̱r ruac bä. Mɛ ba lat ɔ kɛ Saturday ko̱n kä Friday. A bikɛ te thi̱n kɛn nɛy diaal tɔ̱nɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛ liep kɔn ɛn ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn South Sudan. Mal in go̱o̱r kɛ thi̱n ɛ mal mi ci Doctor Riek Machar cɛ te raathän. Ɛ nyɔk cia iliŋ ɛn ɣöö kɛ Sunday ci kua̱r ni Doctor Benjamin Bol Mel ca wä dhɔr Doctor Riek Machar. Wä wä kɛ jɛ jälɛ kɛn kɛɛl kɛnɛ dicni kɛ ji̱ security. Mɛn wä kɛn ɛ lath ɛ wa ci kɛn kua̱r ni Doctor Riek Machar ci kɛn ɛ thiec ɛn ɣöö dee ji̱ woc kɛ dee ji̱ relocate, dee ji̱ woc dhɔru, dee ji̱ wä naŋ gua̱a̱m rɛdiɛn. Duundɛ ɣöö loc ɛn wa ci kuäär ni Doctor Riek Machar loc kɛ jɛ. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö ɛn dhɔru nɛmɛ thilɛ gua̱a̱th wa thi̱n. Mi ka̱n loc ni a can kac rathäm. Mi tiɛm mi go̱r yɛn ɣöö lät yɛn ɛ latdɛ jɛ ɛ ta̱a̱ ji̱ dhuaarä nɛmɛnä. Mi kɛ yɛn nɛy ti näk kä bia näk ɛ ji̱ kalä nɛmɛnä. Bia puɔ̱ny lɔ naŋ raar la ci li̱w. Kɛ kui̱ ruac ɛmɔ ci kuäär ni Salva, ci kuäär ni Doctor Riek Machar cɛ latkɛ ɛ jɔc wandiɛn. Kä cɛ ŋuɔ̱k kɛn wan bi can bi kac raar in ji̱ kalä mɛ. Ni mi ca luc nɛɛ thilɛ gua̱a̱th wa thi̱n. Mi tëë mi go̱o̱r yɛn ɣöö lät yɛn ɛ latdɛ jɛ ɛ ji̱ kalä mɛ. Mi tëë mi lät yɛn ɛ puɔ̱nydɛ bia naŋ raar cia nɛt. Cɛn bo̱o̱r raar kiɛ cɛn tur wi̱i̱ bi kɔt tëë gua̱a̱th wa thi̱n bi naŋ yɛn ɛ thi̱n. Ɛ tha̱a̱ yɛn kɛ. Ruac ɛmɔ ci kuäär ni Doctor Riek Machar cɛ ŋuɔ̱kä kä cɛ lat kɛ jɔc nhiamdiɛn. Wa gua̱a̱ cɛ lat kɛ ci lɔcdiɛn ci jiääk ɛlɔ̱ŋ ci kɛc kɛ kɛc mi di̱i̱t. Puɔ̱nydɛ Doctor Benjamin Bol Mel mi la kuäär rɛwdɛ kä party. A wa cɛ gak kɛ gak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä cɛ thar gui̱t cɛ i̱ pat. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci kuäär ni Doctor Riek Machar cɛ i̱ loc kɛ jɛ. Duŋni ɣöö jɛn thilɛ lua̱ŋ mi dee a lɛl. Cɛn a dee lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ ɣöö dhɔr lɛl nɔmɔ kɛ ɣöö ɛn Doctor Riek Machar security dɛ cɛ te kä ji̱ South Sudan. Wek kɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn raar kɛ kui̱c ɛmɔ duath na̱a̱k kɛ jɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ci kuäär ni Doctor Riek Machar cɛ lo̱k kä bɛ ka̱c rac jɛ kal cɛ lɔcdiɛn cɛ waŋ ɛlɔ̱ŋ kä ci wä lo̱c jɔp. Kɛ nɛɛny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ jiɛɛr lɔc. Kɛ kui̱c ɛmɔ ti rɔ kɛnɛ ci tuɔɔk kä pan kɛnɛ walɛ ɣöö kɛ thilɛ rɔ̱diɛn. Ɛn kuäär ɛn ci ben kɛ thok ci Vatican kɛ thok Rɔm. Jakä kɛ South Sudan ɛn tämɛ kɛnɛ jiɛn. Diɛw jɛ bä ɛn ɣöö bɛ nɛy tin bä kä wi̱i̱ kä Ethiopia kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ malä mi ba lat. Diɛw jɛ ɛn ɣöö bɛ kɛ liep kä dɔ̱ŋ dee a tɛm gua̱a̱thdun kɛnɛ ŋuɔ̱nä. Tɔ̱ ni kɛn ci rɔ̱diɛn la̱t kɛ kɛn a go̱n ɛ kɛ dee yɛn te lia̱ŋ thi̱n. A mi ji̱ ram mi jal mi to̱ŋ ni ben kä jɛn buɔ̱n ɛmɛ. Go̱r ɔ dee rɔ mat kä buɔ̱n ɛmɛ kɛ ɔ di channel ɛmɛ dee ji̱ subscribe. Kɛ ɔ dee ji̱n lɛr tin kɔn käm nɛy kɛ yɛ dee wula jiäk ni ciaŋ. Kä yɛ mɔ ci la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. Bia tɛm manä.